Ég heiti Alessandra Jónsdóttir og ég spila með Haukum og miðjumaður og er í U17 liði kvenna í fótbolta. Stundum, ég kemst ekki allar æfingar og ég þarf að sleppa þessar æfingu fyrir þessar æfingu og má ekki vera á tveim æfingum á dag. Það eru svona fimm fótboltaæfingar. Svo er hotjóka alltaf á lögum og morgunæfing. Og síðan er fjórar handboltaæfingar líka. Og svo er skóli líka, já, félagslíf. Bara með að skipuleggja sig. Og skrýti ef ég er ekki á æfingu, ef ég er ekki að gera eitthvað eða ef ekki að hreyfa mig eða eitthvað. Nei, ég er ekki alltaf að hugsa markmiðin, en svo, jú, ég hugsa samt oft mig að hann ég fyrir að sofa og hvað ég ætla mér að gera og hvað mér langar líka að ná þessu markmiðin. Komast í annars lið, spila verið á annars lið og verið í atvinnumennsku. Bara geta bara að spila fótbolta og bara lifa á því að spila fótbolta. Ég sit með markmið og seti ég mig fyrst svona skemmri markmið, svona stutt, þangað til ég næst að stóra markmiðinu. Þannig að ég sett mér markmið að komast á 17. landsliðsæfingar í fótbolta. Og svo var náði ég því markmið og þá var markmið að komast á mót með landsliðinu. Og svo náði ég komast á mót og nú markmið bara komast í 19. landsliðinu og þá þarf ég bara að æfa vel og þá er ég bara með minni markmið fyrir það. Og svo þegar ég kom inn að því markmiði þá var bara næsta markmið bara aðlandslið. Ég meina, ég ætla í háskóla í Bandaríkjunum og reyna að fá styrk þar og spila fyrir lið og þá get ég orðið svona farið í læknisnám þar. Og svo þegar ég fún í háskóla þá ætla ég að reyna að komast í atvinnumennsku og Leo fyrir að spila fótbolta. Já, spila fótbolta fyrir að Leo. Svo að því að ég er bara búin í atvinnumennsku og það ekki að verða að læknir. Það er svo við hjá að ræða.